akamaro karujya rwego nakahe. Murabona imanza zihari nyinshi, hari imanza z'amatati, hari imanza z'amatongo. Nukuri iyo abantu bama bahangayikishijwe nuko amari kubaraburana amatongo, nuko ama bafitaniye amatati, ntibaheza ngo baje kukivi, ntibaheza ngo bakore ibikorwa by'iterambere. Wamusanga bari mu manza, wamusanga bicaye muri sentare, wamusanga bari kubaritwara kwana, ukaje usanga aho gukora ibikorwa bibateza imbere, wamusanga bari kubariruka muri za sentare, wamusanga bari kubariruka Bujumbura ngo mwiyungururizo. Kandi mu by'ukuri imanza zoherera ngaha ku mutumba. Rero mube mwiyumviriye abantu batazobagora, abantu bukuri bavuga ukuri, abantu batazonda kubasaba kintu na kimwe nkuko babibabwiye. Mwiyumvire namwe, none je wabo tuvukana canke ho kwa data wacu, none ntituzi naye, ntidusangiye akarimbi, ntidusangiye itongo. None rubanza hamwe twadupfa akarimbi twarinde guterura tukajana hari Mwaro, tukajana mwiyungururiza Bujumbura, kandi tushoboye kuvyihereza aho nyene, tukabihereza aho nyene, tutiriwe turaduga imisozi gihinga ngo turiko turaje kurondera za sentare hariya mu Mwaro ngo ku sentare gihinga. Murumva yuko bitaryoshe.